Ayan po, nasa biwak po kami. Ayan po si Kambal, oh. Ayan po. Ayan po yung isa. Ayan. Dito na, Lek, dito. Dito may ilaw, dito, dali. Maliwanag, dali. Dali! Psst. Kambal! Psst. Oh, wag kain ha. Op! Magsubo. Shhh. Dali, dali. Punta dito, dali, bilis. Dali. Ayun na, ayun na, ayun na. Dali. Dali. Bilis. Para matibay yung paa. Up. Ayan po yung isa, naglalakad. Up. Up, dali. Ito isa. Ayan. Kasunod yung dalawa, oh. Up. Ayan po. Oh. Sa biwa. Dali, bilis. Up. Up. Nauna na, oh, nauna na si Bito. Shhh. Up. Tara, tara, dali, balik, balik. Dali. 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 Si Bito. Bilis. Up, up. Up. Shhh. Bilis, dali, dali. Bilis dito. Wala na, di na kaya nung isa. Nakaupo na, oh. Di na kaya, oh. Oh, namumulot na. Sige tayo. Oh, sige na, tara na, tara na. Shhh. Bito. Ano? Ayan po, ito po si Bito, oh. Oh, ayan, nagapang na, oh. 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 Ayan po, ayan po sila. Ayan. Ano yan? Ano, ha? Anong pinag-usapan nyo, ha? Up! Up! Psst. Up! Dali! Up! Dali na, anak! Dali! Psst. Ayun po isa. Ayun. Up! Oh, wag mong pulutin yan. Marumi yan. Up! Up! Oh, doon ka kay kuya, dali. Ayan, si kuya. Ayun. Oh! Tayo, tayo. Sige, wala yan. Kailangan. Huwag maano, para ibay. Kailangan mo dumumi. Wala naman nagkakasit sa dumi. Ha? Oh, dalawa. Wala na silang nanay eh. Patay na yung nanay. Ayan po.